Ngena kwi-tunnel, umsindo wabo uba worse ngoba i-tunnel le imnyama and baqala lapho kuzo ukuthi kuyachisa, kanti umshiso wangasezihogweni uyaba welcome, yini ngesiZulu to welcome? Uyaba yamukela. Umshiso wasezihogweni uyabahlangabeza, yini abahlangabeza? Yes, abakafiki, so bayakhala and mabahamba kule tunnel, mabavela ngale kule tunnel, mabavela ngale i-light bayishiye ngale. Ngalesikhathi bangena ku-tunnel, i-light yasala ngapho ukukhanya. Mabavela ngale akusana light, sekumnyama and kuyachisa manje, and makuchisa anybody uyagijima, ufuna ukubona ukuthi indlela le iphelelaphi, la bantu laba abakhalayo bakuphi, ngoba bezwa abantu abakhala, so bafuna ukufika lapho bangena. Ngithi bayabona ukuthi siya ezihogweni manje, bayazibonela ngoba kule ndlela le ngapho on the side kunamabhodi abhalwe "Hell, hell", so anybody uyazibonela nale nyawo zabo azikhona ukubuyela emuva. Everybody uyakhala. Number one, abagqokanga manje, sekuyachisa kule ndlela and nesikontiri siyabachisa manje ngoba sebandlule kule tunnel, so bayagijima bonke, bagijima and kumnyama. Phambili le kunento engathi i-ground yebhola, i-ground yebhola la kudlalwa khona ibhola, uyabona, ground elokishi. Uyabona half i-ground, half i-ground la kudlala ibhola, i-half yayo isekele umgodi, so ku-red, kuphuma umlilo phansi, uphuma, so babona ukuthi la sihamba khona kumnyama, so laphaya ku-red red, so babona ukuthi, oh, nangu. But Lord, I did many good things in your church. Why do you call me Lord? And yet you fail to do what I told you. Hell, you have never been mine. No. Now you must go away, for your deeds are evil. Bind him hand and foot. No. Take him away. Cast him into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. No. No. No, please. No. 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 Ngena kwi-tunnel, umsindo wabo uba worse ngoba i-tunnel le imnyama and baqala lapho kuzo ukuthi kuyachisa, kanti umshiso wangasezihogweni uyaba welcome, yini ngesiZulu to welcome? Uyaba yamukela. Umshiso wasezihogweni uyabahlangabeza, yini abahlangabeza? Yes, abakafiki, so bayakhala and mabahamba kule tunnel, mabavela ngale kule tunnel, mabavela ngale i-light bayishiye ngale. Ngalesikhathi bangena ku-tunnel, i-light yasala ngapho ukukhanya. Mabavela ngale akusana light, sekumnyama and kuyachisa manje, and makuchisa anybody uyagijima, ufuna ukubona ukuthi indlela le iphelelaphi, la bantu laba abakhalayo bakuphi, ngoba bezwa abantu abakhala, so bafuna ukufika lapho bangena. Ngithi bayabona ukuthi siya ezihogweni manje, bayazibonela ngoba kule ndlela le ngapho on the side kunamabhodi abhalwe "Hell, hell", so anybody uyazibonela nale nyawo zabo azikhona ukubuyela emuva. Everybody uyakhala. Number one, abagqokanga manje, sekuyachisa kule ndlela and nesikontiri siyabachisa manje ngoba sebandlule kule tunnel, so bayagijima bonke, bagijima and kumnyama. Phambili le kunento engathi i-ground yebhola, i-ground yebhola la kudlalwa khona ibhola, uyabona, ground elokishi. Uyabona half i-ground, half i-ground la kudlala ibhola, i-half yayo isekele umgodi, so ku-red, kuphuma umlilo phansi, uphuma, so babona ukuthi la sihamba khona kumnyama, so laphaya ku-red red, so babona ukuthi, oh, nangu. But Lord, I did many good things in your church. Why do you call me Lord? And yet you fail to do what I told you. Hell, you have never been mine. No. Now you must go away, for your deeds are evil. Bind him hand and foot. No. Take him away. Cast him into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. No. No. No, please. No. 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 Ngena kwi-tunnel, umsindo wabo uba worse. Ngoba itunnel le imnyama and bacala lapho kuzo ukuthi kuyachisa, kanti umshiso wangasezihogweni uyaba welcome. Yini ngesiZulu to welcome? Uyaba yamukela. Umshiso wasezihogweni uyabahlangabeza. Yini abahlangabeza? Yes, abakafiki, so bayakhala. And mabahamba kule tunnel, mabavela ngale kule tunnel, mabavela ngale, i-light bayishiye ngale. Ngalesikhathi bangena ku-tunnel, i-light yasala ngapho ukukhanya. Mabavela ngale, akusana light, sekumnyama and kuyachisa manje. And makuchisa, anybody uyagijima, ufuna ukubona ukuthi indlela le iphelelaphi, la bantu laba abakhalayo bakuphi, ngoba bezwa abantu abakhala. So bafuna ukufika lapho bangena. Ngithi bayabona ukuthi siya ezihogweni manje, bayazibonela, ngoba kule ndlela le ngapho on the side kunamabhodi abhalwe "Hell, hell". So anybody uyazibonela, nale nyawo zabo azikhona ukubuyela emuva. Everybody uyakhala. Number one, abagqokanga manje, sekuyachisa kule ndlela and nesikontiri siyabachisa manje ngoba sebandlule kule tunnel. So bayagijima bonke, bagijima and kumnyama. Phambili le kunento engathi i-ground yebhola, i-ground yebhola la kudlalwa khona ibhola, uyabona, ground elokishi. Uyabona half i-ground, half i-ground la kudlala ibhola, i-half yayo i-circle, umgodi. So ku-red, kuphuma umlilo phansi, uphuma. So babona ukuthi la sihamba khona kumnyama, so laphaya ku-red, red. So babona ukuthi, oh, nangu. But Lord, I did many good things in your church. Why do you call me Lord, and yet you fail to do what I told you? Hal, you have never been mine. No. Now you must go away, for your deeds are evil. Bind him hand and foot. No. Take him away. Cast him into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. No. No. No, please. No. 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 Ngena kwi-tunnel, umsindo wabo uba worse ngoba i-tunnel le imnyama and bacala lapho kuzo ukuthi kuyachisa, kanti umshiso wangasezihogweni uyaba welcome. Yini ngesiZulu to welcome? Uyaba yamukela. Umshiso wasezihogweni uyabahlangabeza. Yini abahlangabeza? Yes, abakafiki, so bayakhala. And mabahamba kule tunnel, mabavela ngale kule tunnel, mabavela ngale, i-light bayishiye ngale. Ngalesikhathi bangena ku-tunnel, i-light yasala ngapho ukukhanya.